namanya kurang ingetan. Iya. Ditimpa sama gayung pertamanya kan. Heeh. Itu gayung petua karena adanya tempayan. Iya. Salah nimpanya lu. Aturannya Timpa sama drum. Gimana sih? Bener nggak? Bener nggak, Teh? Jadi kalau tiba sama drum mungkin penyakitnya hilang. Dengan sendirinya geletak. Orang lagi susah disusahin lagi aja. Buset. Situ tuh. Nah. Pansip. Ampun, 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 ampun. Tenang, tenang. Ampun, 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 ampun. Nih, Hansip keamanan sini lo tahu. Ampun, ampun. Ampun, ampun, ampun. Emang saya tahu apa? Emang macam-macam datang kemari. Emang saya tahu apa? Partai jadi partai. Emang saya tahu apa? Orang saya nengok ke atas, jangan tiduran di situ. Ya elah lah, gua diterjang sama juga kali ini sama mesin giling. Ini Pak. Wali, Pak Hansip. Ini ngomong-ngomong dapat Belanda dari mana sih? Gua bukan Belanda, Inggris. Itu putih begitu kayak soun. Din. Hansip Prabu nih. Hansip? Hansip Prabu. Prabu apa? Prabu Anom. Baru. Prabu A. Hansip baru, jangan Hansip Prabu. Oh, tampangnya kayak mertuanya Bung Mali ya? Nah, lo kenal. Oh, Pak Bodoh. Pak Bodoh kan? Bodong, bodoh. Ya, Mak. Din, pengen punya mantu Mali, gak Mali dibeli sama dia. Lah, duit dari mana, Teh? Saya nggak beli mantu, emang saya udah kemampuan. Ini SM ngomongnya macam-macam lagi ya. Kalau gitu Pak Hansip sekarang udah nambah. Dia mah karena tetap memang pakai pakaian begini, makanya Mali beli jadi. Wah, bawa tambang. Oh iya bener bawa tambang, mana udah tua bobok bingung gantung diri. Bapak, Dah ilah ngapa jadi marah-marah mulu sih? Ngomong Indonesia bermacam-macam ya. Bawa bodongan ya. Saya nggak bodoh. Bawa bodong. Ngomong-ngomong saya mau laporan ini. Nggak ada, Pak. Begini Pak, Ada kejadian. Hah? Di desa mana yang kurang ajar? Siapa tenggelam mana? Juara mana? Tahu kagak nyampur aja. Ada apa? Begini, saya di rumah sekarang lagi kagak betah bener Hansip. Bener-bener kagak betah dah, bener-bener nggak betah dah nggak. Nggak betah lo mau kemana lo? Ini gampang sekali. Kalau nggak betah Lo ditanya. Saya kagak betahnya mau begini, Pak Hansip kagak betahnya sama saya biasanya. Kalau orang lagi ngomong jangan nyampur aja. Mali, jontor gua. Mali menampar bener ya. Kan mertua gue emang begitu, orangnya suka canukan. Canukan, canukan, celegukan. Ya lagi ah. Laporan apa? Laporan Bapak Amir sekarang kebanyakan bengong, udah pikun lagi aja. Pak Amir pikun ini mah kali mah, udah makan ngaku belon. Udah segala-galanya ngaku belon. Siapa? Pak Amir Ngapa? pikun. Udah kagak denger segitu kuatnya orang ngomong. Pak Amir pikun. Jadi udah makan katanya ngakunya belon. Ini makanya gua lagi urusin juga orang dia pengen jadi ansip. Nah tuh. Nih lu Bukan itu. Pak Amir apa pikun pengen jadi ansip? Kalau Pak Amil, Amir lagi. Kata Pak Amir, Amil. Siapa teh? Mali! Lah ilok ansip ribut sama ansip. Pak Amir, Amil. Pak Amir? Iya. Pak, iya dulu ini Bapak Amir, dunungan saya sekarang pikunnya mikiran jadi, Pak. Saya udah nanya-nanya ke sono kemari, ke sono kemari. Pak Amir. Iya, Pak Amir dari tadi ya, Pan. Pak Amir. Dari tadi denger. Ah, sekarang begini. Saya ngenes banget, Hansip. Sebentar, sebentar. Pak, Bapak kan termasuk orang dua, udah cukup pengalaman. Nah sekarang dengan adanya Pak Amir sakit begini, kira-kira jalan keluarnya kemana, Pak? Jalan keluarnya dari pintu depan dulu. Kalau orang ngomong bener-bener disimbang-simbangin mulu sih. Biarin, gua raka gua genting. Kita nanya bener-bener. Biarpun Bapak tuaan, ya enggak? Mali adalah mudaan sebagaimana mantu Bapak. Benar, benar. Tapi mengenai pangkat itu adalah tinggian Mali. Bapak harus kemana-mana harus hormat kepada Mali. Pak, ini soal Soal pangkat sama masa bodoh, tinggian yang mana kayak masa bodoh? Saya rasa kalau soal pangkat, tinggian pangkat mak keceng. Emang apa? Oh, pangkat di sini? Enggak, mak keceng emaknya matanya meletot. Ya, ilah Pak, ini ladenin saya nggak benar. Iya dah, kalau gitu dah. Ini Pak nih. Kita lihat dulu dah. Bukan begitu, saya kagak berani Pak. Nggak berani? Sebab kata orang, dulu saya udah pernah nanya, lagi kemarin saya nanya, kan Bapak Amir makanya pikun gara-gara saya kebangetan kesel dia cerewet. Palanya setimpa sama gayung. Jadi otaknya udah setimpa sama gayung sampai sekarang kayak orang pikun. Pak Amir. Iya. Waktu ditimpa sama gayung. Timpa sama gayung. Nah, tak saya nanya-nanya sama orang yang tahu, katanya obatnya harus ditimpa lagi sama gayung. Digeding sama gayung, sayanya takut. Kira-kira, Abah, kira-kira gimana, Pak? Ini kalau orang apa namanya kurang ingetan, Iya. ditimpa sama gayung pertamanya kan, Heeh. itu gayung petua kena adanya tempayan. Iya. Salah nimpanya lu. Aturannya Timpa sama drum. Gimana sih? Bener nggak? Bener nggak, Teh? Jadi kalau timpa sama drum mungkin penyakitnya hilang. Dengan sendirinya ngeletak. Orang lagi susah disusahin lagi aja. Buset, asik disongsong dah. Bukan asik disongsong, emang orang lagi susah disusahin lagi. Bagaimana keadaannya? Maksudnya ini ceplok ini. Ini setempel ini teh. Lah kalau setempel ini pakai. Sekarang, Li, Hah? dia jadi ajudan gua. Ajudan. Jadi kemana-mana juga dia nggak ketinggalan, tetep gua seret-seret. Lah, emang dia gempor. Ini gua ini. Oh, dibawa-bawa. Bawa-bawa. Ini sekarang Pak RT bagaimana urusan saya ini? Karena gini, kalau lu mau pulang, pulang duluan. Ntar gua atur lagi di posisinya. Diatur. Ya enggak? Ini gua lagi Posisinya. pikirin, gua lagi pikirin. Iya. Apa nanti gua tibanin drum mertua lu? apa? Jangan, jangan. Ini sih ngajarin ini pakai drum nih. Katanya warasnya mestinya pakai gayung juga digedig. Cuman saya takut nggak tega kalau gedig kedua kalinya gitu. Iya kalau gitu dah. Ini selesaikan dah supaya umpamanya bagaimana baiknya gitu. Kayaknya nanti kita bisa selesaikan dah. Bener, bener ya kalau begitu Pak RT. Iya. Pak RT ya, saya jalan duluan ya. Iya, iya. Ini deh, asik bener banget ini. Semua ini asik bener nih. Yang ini giginya lebih, yang ono bibirnya lebih. Ini Pak. Mari, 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 mari. Ini Pak ya. Iya. Bener nih. Ah, Kayaknya Pak RT kita kesian juga. Kalau sampai Pak Amir itu penyakitnya apa yang dibicarakan sama diri ini, ya kita mau nggak mau harus berusaha. Ya usaha itu mengenai ini jadi gua yang keberatan ini Malik. Ya kagak apa-apa, kewajiban Baba kan. Itu kelewangnya Pak RT. Tuh, saya nggak, gua jadi kayak ojek sih. Jangan Ini ah, ngapain pada joget di sini lagi kan tenang-tenang aja. Macem-macem aja ini ada-ada aja ini. Siapa yang lagi? Ini emang sok merayu dunungan saya emang. Siapa yang ngerayu? Dunungan saya dirayu sama orang. Tuh lihat tuh dia tuh kurang ajar tuh kurang ajar. Pukul pukul. Pukul. Senang-senang. Ini Pak RT, ini orangnya Pak RT tuh. Ini orangnya Pak Gue lagi senang-senang. Sampai pagi. Gimana dia nyeplokin orang ya? Hansip. Ketukar. Mau dia kebawa andil. Kira-kira lo jangan stempel-stempel bakal bini gue lo. Jadi nggak ketukar, Pak. Nggak ketukar kali hilang. Apa lo? Kesenangan orang lu ya. Hah? Bukan gak kesenangan. Emang tahu ini emang orang lagi nggak sehat. Lawan lu sih. Siapa yang nggak sehat? Bantu saya duduk ini bang. Duduk. Ada apa sih ini? Enak aja. Sehat, sehat. Sehat, Gue mau kawin tau nggak lo? sehat, sehat. Siapa yang bilang sehat? Ini ada ansip ini, ada ansip ini. Mana? Ini bagaimana? Salah, bukannya ini, bukan. Bukannya ini. Pak Amir, Pak. Oh. Ini RT bagaimana urusannya sih? Ngapain ini? Ngapain tuh? Waduh, waduh. Tenang, tenang, tenang aja kan. Tenang aja kan. Ngapain? Mau baik kan, mau baik kan? Ngapain? Udah tenang, tenang. Gue lagi sehat-sehat aja. Ya mati. Orang mati. Ini ngapain nih? Ini air, air, ambil air, ambil air, ambil air. Gimana ini, Bang? Lalu mati. Ah, pingsan, Bang. Air, ambil air, ambil air, ambil air. Gua kasih palanya nggak kena gua ketok. Ngetok kok kuat-kuat amat sih. Bagaimana urusannya, Malik? Ini. Erin gan, sadar gan. Amir. Gan, Pak Amir sadar gan. Gagan sadar gan. Amir. Gagan sadar gan. Nyebut, Amir nyebut Amir. Dan gan siapa tuh gan, siapa tuh? Amir. Amir. Pak Amir, orang gede. Dasar musuh gue. Pakai gue air. Enak aja nyalain gua. Tuh, yang ngetok tuh si. Ini yang megang gayung. Kenapa lu seblokin gue? Gua yang ngebelain. Keluar dari sini. Dasar lu. Udah. Lu nya setan. Keluar sana. Pak Rin, Pak Rin. Ini udah, udah. Udah, udah gan. Udah gan, biarin gan. Biarin gan. Ini bukan kita pecat dia. Tuh makan, tuh makan. Udah gan, udah gan, sabar gan. Ayo, pegangin, pegangin, pegangin. Jangan ini kecil, jangan balik lagi. Bang, ini bawa. Bawa, bawa. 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 Bawa ke dalam. Pak Amir, nyebut Pak Amir, nyebut Pak Amir. Iya, Pak aja. Bisa jadi begini Pak RT nih, bagaimana jadinya Pak RT nih? Ke sono. Aduh, udah ke sono, udah ke sono. Dorong gua aja licin, bego. Udah, udah. Oh itu Pak Amir. Udah jangan ngomong lagi, ke sono pasti. Mali. Oh Pak Amir diketok sama si Mali. Yang getok Mali. Dia sampai terjadi pingsan. Yang digetok Pak Amir. Iya. Jadi diketok jadi pingsan. Dua kali ribut bahannya nih. Ada pingsan Pak Amir. Iya, kan gua kata pingsan tadi. Karena siram waras. Iya, akhirnya dia ngamuk ngadat. Pak Amir siram. Iya, ngamuk ngadat. Orang dia lagi pingsan. Buset deh.